Lecture de la lettre aux Hébreux. Frères, la foi est une façon de posséder ce que l'on espère, un moyen de connaître des réalités qu'on ne voit pas. Et quand l'Écriture rend témoignage aux anciens, c'est à cause de leur foi. Grâce à la foi, Abraham obéit à l'appel de Dieu. Il partit vers un pays qu'il devait recevoir en héritage, et il partit sans savoir où il allait. Grâce à la foi, il vint séjourner en immigré dans la terre promise, comme en terre étrangère. Il vivait sous la tente, ainsi qu'Isaac et Jacob, héritiers de la même promesse, car il attendait la ville qui aurait de vraies fondations, la ville dont Dieu lui-même est le bâtisseur et l'architecte. Grâce à la foi, Sarah, elle aussi, malgré son âge, fut rendue capable d'être à l'origine d'une descendance, parce qu'elle pensait que Dieu est fidèle à ses promesses. C'est pourquoi, d'un seul homme, déjà marqué par la mort, a pu naître une descendance aussi nombreuse que les étoiles du ciel et que le sable au bord de la mer, une multitude innombrable. C'est dans la foi, sans avoir connu la réalisation des promesses, qu'ils sont tous morts. Mais ils l'avaient vu et salué de loin, affirmant que, sur la terre, ils étaient des étrangers et des voyageurs. Or, parler ainsi, c'est montrer clairement qu'on est à la recherche d'une patrie. S'ils avaient songé à celle qu'ils avaient quittée, ils auraient eu la possibilité d'y revenir. En fait, ils aspiraient à une patrie meilleure, celle des cieux. Aussi, Dieu n'a pas honte d'être appelé leur Dieu, puisqu'il leur a préparé une ville. Grâce à la foi, quand il fut soumis à l'épreuve, Abraham offrit Isaac en sacrifice. Et il offrait le fils unique, alors qu'il avait reçu les promesses et entendu cette parole. C'est par Isaac qu'une descendance portera ton nom. Il pensait en effet que Dieu est capable même de ressusciter les morts. C'est pourquoi son fils lui fut rendu. Il y a là une préfiguration. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, car il a visité son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve, dans la maison de David son serviteur, comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. Salut qui nous arrache à l'ennemi, à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham, de nous rendre sans crainte, afin que, délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, car il a visité son peuple. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Ce jour-là, le soir venu, Jésus dit à ses disciples : « Passons sur l'autre rive. » Quittant la foule, ils emmenèrent Jésus comme il était dans la barque, et d'autres barques l'accompagnaient. Survient une violente tempête. Les vagues se jetaient sur la barque, si bien que déjà elle se remplissait. Lui dormait sur le coussin à l'arrière. Les disciples le réveillent et lui disent : « Maître, nous sommes perdus, cela ne te fait rien ?» Réveillé, il menaça le vent et dit à la mer : « Silence, tais-toi !» Le vent tomba, et il se fit un grand calme. Jésus leur dit : « Pourquoi êtes-vous si craintifs ? N'avez-vous pas encore la foi ?» Saisis d'une grande crainte, ils se disaient entre eux : « Qui est-il donc celui-ci, pour que même le vent et la mer lui obéissent ?» Pourquoi avez-vous peur ? N'avez-vous pas encore la foi ? Le début de la foi, c'est de savoir qu'on a besoin de salut. Nous ne sommes pas autosuffisants. Seuls, nous faisons naufrage. Nous avons besoin du Seigneur, comme les anciens navigateurs des étoiles.
Invitons Jésus dans les barques de nos vies, confions-lui nos peurs pour qu'il puisse les vaincre. Comme les disciples, nous ferons l'expérience qu'avec lui à bord, on ne fait pas naufrage. Car voici la force de Dieu, orienter vers le bien tout ce qui nous arrive, même les choses tristes. Le Seigneur se réveille pour réveiller et raviver notre foi pascale. Nous avons une ancre, par sa croix, nous avons été sauvés. Nous avons un gouvernail, par sa croix, nous avons été rachetés. Nous avons une espérance, par sa croix, nous avons été rénovés et embrasés afin que rien ni personne ne nous sépare de son amour rédempteur. Au grand large, tu m'entraînes, ta présence a dissipé ma nuit. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, le rempart de ma vie. Au grand large, tu m'entraînes, devant toi la ténèbre n'est plus. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, mon chemin, mon salut. Au grand large, tu m'entraînes, ta présence a dissipé ma nuit. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, le rempart de ma vie. Au grand large, tu m'entraînes, devant toi la ténèbre n'est plus. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, mon chemin, mon salut. Toi mon rocher, ma forteresse, tu es celui en qui je m'appuie. Tu m'as sauvé des filets des ténèbres et de la mort, tu m'as délivré. Au grand large, tu m'entraînes, ta présence a dissipé ma nuit. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, le rempart de ma vie. Au grand large, tu m'entraînes, devant toi la ténèbre n'est plus. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, mon chemin, mon salut. Quand j'ai crié dans la détresse, du fond des mers, je t'ai appelé. Tu m'as tiré des tréfonds de l'abîme, tu m'as saisi par ton bras puissant. Au large, tu m'entraînes, ta présence a dissipé ma nuit. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, le rempart de ma vie. Au large, tu m'entraînes, devant toi la ténèbre n'est plus. Je te loue, mon roc et ma force, ô mon Dieu, mon chemin, mon salut. Tu me revêts de ta lumière, par ton amour tu me fortifies. Seigneur, je chante et je te loue sans cesse, et qu'en tout lieu je publie ton nom.
chemin dépasse nos voies. Avec toi seul je franchis les murailles. Toi mon espoir, j'ai confiance en toi. J'ai confiance en toi. Ta présence a dissipé ma nuit. Je te loue, mon roc et ma force. Oh mon Dieu, le rempart de ma vie. Pour ton âge, tu m'entraînes. Devant toi, la ténèbre n'est plus. Je te loue, mon roc et ma force. Oh mon Dieu, mon chemin, mon salut. Pour ton âge, tu m'entraînes. Ta présence a dissipé ma nuit. Je te loue, mon roc et ma force. Oh mon Dieu, le rempart de ma vie. Le rempart de ma vie, tu es mon espoir. La ténèbre n'est plus. Je te loue, mon roc et ma force. Oh mon Dieu, mon chemin, mon salut. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Je vous loue, je vous glorifie, je vous bénis, mon Dieu, pour les immenses bienfaits que vous m'avez accordés. À moi, indigne. Je loue votre clémence, si patiente à m'attendre, votre douceur qui ne fait que simuler la vengeance, votre tendresse qui m'appelle, votre bénignité qui me reçoit, votre miséricorde qui pardonne mes péchés, votre bonté qui me comble au-delà de mes mérites, votre patience qui ne se souvient pas de l'injure, votre humilité qui me console, votre longanimité qui me protège, votre éternité qui me conserve, votre vérité qui me récompense. Que dirais-je, mon Dieu, de votre générosité ineffable? Fugitif, vous m'appelez. À mon tour, vous me recevez. Titubant, vous m'aidez. Désespérant, vous me réjouissez. Négligent, vous me stimulez. Combattant, vous m'armez. Triomphant, vous me couronnez. Pécheur, vous ne me méprisez pas après la pénitence. Vous n'avez pas souvenance de mon injure. Vous me délivrez d'innombrables périls. Vous adoucissez mon cœur pour qu'il se repente. Vous m'effrayez par des supplices. Vous m'attirez par des promesses. Vous me corrigez par des châtiments. Vous me gardez par le ministère des anges. Vous me procurez les biens temporels et me réservez les biens éternels. Vous m'exhortez par la dignité de la création. Vous m'invitez par la clémence de la rédemption. Vous me promettez les biens de la rémunération. Pour tout cela, mes louanges ne suffisent pas. À votre majesté je rends grâce pour l'abondance de votre immense bonté, afin que toujours vous multipliez en moi la grâce, et multipliez que vous la conserviez, et conservez que vous la récompensiez. Ainsi soit-il.